bana beso ya le dumedisa mona na ke Phoka ke Dr. Phoka ke makatolo wa go dikatuwe makatolo wa topo tse tshweu se heletsa mangope ba bangata ba motse ba ga Dr. Phoka bana beso ke Mofokeng gona le taba mona ke batla go shebisana ka yona bana beso ska ha re tlo qala TV channel ya rona go shebisana ka ditaba tsa setso moetlo bongaka haholo re shebisana ka tsona taba ka ke ena mo taba ye ngwe le ngwe re tlo buang ka yona monana ha ke re ke tseba ho feta mang kapo mang ke bete go feta mang empa ke tlo hlahisa tsebo le lesedi leo nna ke na le lona mohlolo mo le lona na le mo le ka tshwaelang teng bana beso la tshwaela but jwalo ka motho ya tsamayang ya etsang di research ya rutuweng so ke bona le bohlokwa hore ke fitisetse boye ke na le yona bathong ba bang jwalo ka taba ya ka jeno re tlo qala ho shebisana ka taba ya kgutsana re ke dumedise hape go tlo tsenetsa lefatshe borwa le boya botjhabela bophirima ke le dumedisa setjhaba sa moshwashwaila ke le dumedisa bana beso ke le dumedisa taba ya rona ke ena monana re tlo bua ka kgutsana hore ke eng e tswa ho kae e sebetswa ka tsela ye jwang ke mang ya tlamileng ho tloswa kgutsana ke mang ya tlamile hore a tlose kgutsana taba ya ka mo ikalang ke ena mona kgutsana ke eng kgutsana ke boemo ba bofifi bo banteng ha ngwana a qeta ho hlokahalwa ke motswadi ka mo re bitsa kgutsana yeno ngwana ha hlokahalletswe ke batswadi ba babedi yeno re bitsa ka hore ke kgutsana kgudu so ke bone haholo batho ba bangata ba lahlehelwa ke taba ya kgutsana hore kgutsana e hlobolwa hantle ka batswadi ba babedi bana beso nnete ke ena mo eleng teng kgutsana e hlobolwa ka motswadi ya le mong selemo ka mora hore motswadi eno a hlokahale ya tloswa kgutsana eno ho tloswa ha ba le babedi re bitsa ka hore ke kgutsana kgudu selemo ka mora hore batswadi ha e be le hore ba hlokahetse ba le babedi ba hlokahale ke boemo ba bofifi bo tlisang mathata a mangata bophelong ba motho yeno ya nang le kgutsana taba ya pele motho tlo mo bona ya nang le kgutsana ha thabele ho dula le batho ho hang ha thabele ho dula le batho ke motho ya dulang ya hlomohile nako e kgolo le e nyane ke motho ya hlolahelang batho ba se ba robetse bafu ke motho ya hlolwang ke company ya batho ba bangata ha ke ne ka re mona le batho ba bangata kgutsana e ya kwala bana beso taba tsa bo mesebetsi taba tsa manyalo taba tsa tjhelete kgutsana e baka bothata bono ebile e tlisa le bofuma kgutsana bophelong ba motho ya naleng ya phelang ka boemo bono ba bofifi bono jwale kgutsana ke ena Mofokeng re batla ho tlosa kgutsana re etsa jwang motho ya na le boikarabelo ha malome ya le teng ke malome ke bothata ba re kopana le bona hore na malome ha sa leyo ha o sa le jwang malome kae ha re sa utlwana bana beso so malome ke ena motho ya na le boikarabelo ba ho tlosa batho kgutsana ka phoofolo e bitswang ka kgutswe meaning ke bua ka taba ya nku ha le sebedisa nku ke bua ka taba ya pudi ha le sebedisa pudi helo re ke tla rewa lebitso la kgutsana e buellwe pele tlo hlabua e buellwe malome a beteng boholo bo malome ba itlhabela he so e hlabue phoofolo ena na ha ise le teng malome a le teng ho nkuwe dikahare tsa teng tse sebediswang mesebetsing ya rona ya setso haholo ha re sebetsa yeo e leng taba ya moswang le nyoko nne he batho ba bang ba sebedisa hona le taba e nngwe ya karolo ka ro phoofolo ka mona e bitswang ka photho ka mogole ka sebetsang ka teng fela motswako wa teng ha re kenye legala la bafu ho hlapisa batho bana ha ile motho ha o fumane batho ba tsebang ho hlaba gona le nama mono e bitswang ka lesika ke thapo e telele nama eno ya teng ke thapo e telele e tla nkuwa he le yona thapo eno inkuwe ho tlangwe bana ba mofu ka yona molaleng ho tlangwa molaleng
ha e be le hore ba bangata thapo ke kebe ya ba ananela eno ya nama e thapo eno ya nama e ke kebe ya ba ananela re tlo etsa jwang re tla ba tlama la ha e ka ba matsoho fela re tlo ba tlama la ha e ka ba matsoho fela mme ba lale ba dikentse go bona molaleng mono kapa matsohong mono hoseng ka meso re buella nako tsa bo 3 o'clock kwana bana beso malome o tla tla he ho nka batjhana ho lo ba hlapisa tega ha ba hlapisa ba tla hlapa ka ho hlahlamana ha bona ba tla hlapa ka ho hlahlamana ha bona itere ha ba hlapa ho tla moholo pele ba tlo hlapa malome o tlo tlameha gore a kgaole thapo eno ye bitswang ka disika e kgaolwe ke malome o hlape ya moholo ho kene jwalo ka ho latellana ho fitlela ka ngwana wa ho qetela jwale eno he ka Sesotho ke yona tsela e nepahetseng ya ho tlosa kgutsana ena ye bileng teng bana beso ke kopa ntho ena re se ke ra e kopanya kgutsana kgudu ke ya batswadi ba babedi kgutsana ke ya motswadi ya le mong ke imametse hantle jwale kgutsana e tloswa ka motswadi ya le mong fela to ya tloswa ibile ho tloeng ha yona kgutsana e lokolla dintho tse ngata tse tshwere mohlolomong o dutse mo leng teng o re ya loua family ha yo batle ha hona like ya mosebetsi wa matsoho ya tshwara kgutsana bana beso tjhelete ha e duli wa sebetsa mara ho bone etsang ka tjhelete wena ha o rate batho sebile ba re ke moya no kgutsana ha e be le hore e teng go kopa o ilukise ya bua mona ke mofukeng ya bua mona wa tholahala man residential ya mane nene buildings ka 7 street ke Dr. Poka ke be wa lahle batho ba bangata ba mo tseba ha e be e le hore go na le ntho yo hlokang o e tseba ka kgutsana ye tibileng kopa o ntshware dinomoro tsa ka ke tseno di tlo di bapala screening mono ke kopa o ntshware ke kopa le sekebe la lebala ho subscribe bana beso video yenana o e share bathong ba bang ba tla ratang ho tseba le ho utlwisisa ditaba tsa setso moetlo bongaka moriana kaofela ha ke fetole letho leo le etsang hae ke a leboha bana beso fihlela re kopana nakong e tlang amen.